Mae llawer o rieni yn gweld bod mynd yn ôl i'w swydd ar ôl cael babi yn garreg filltir sylweddol. Bod rai yn edrych ymlaen at yr her o fod yn riant sy'n gweithio, gall deimlo'n llethol I rai. Hoffwn I gynnig rai awgrymiadau I chi ynghylch bwydo ar y fron sy'n ymwneud â mynd yn ôl i'r gwaith neu I astudio. Yn gyntaf, does dim rhaid I chi feddwl am roi'r gorau I fwydo ar y fron oherwydd eich bod chi'n dychwelyd i'r gwaith neu I astudio. Gallwch barhau I fwydo ar y fron a chynnal eich cyflenwad a gallwn gynnig rai awgrymiadau i'ch helpu gyda hyn. Yn gyntaf oll, mae'n werth meddwl am oedran eich babi. Os yw'ch babi o dan 6 mis, byddwch yn dal I fod yn bwydo ar y fron yn unig. Os yw'ch babi dros 6 mis, bydd ef neu hi'n bwydo ochr yn ochr a bwydydd solid sy'n cael ei cyflwyno. Bydd sut rydych chi'n reoli bwydo ar y fron yn ddibynnol ar eich swydd a'ch trefniadau gofal plant. Rhywbeth y gallwch chi ei ystyried yw tynnu llaeth, expressing. Byddai hyn yn cynnwys tynnu llaeth ar y fron a storio llaeth eich bron. Byddai'n dda hefyd cael rhywfaint o ymarfer gyda hyn cyn dychwelyd i'r gwaith neu astudiaethau. Byddai'n werth ystyried hefyd a byddai'n bosibl I chi fynd at eich babi, neu os gallwch ddod eich babi atoch I gael ei fwydo yn ystod amseroedd egwyl. Byddai hyn yn helpu I gynnal eich gyflenwad o laeth y fron. Opsiynau arall byddai tynnu llaeth yn ystod eich diwrnod gwaith neu astudio, a bydd hyn wrth gwrs yn dibynnu ar eich swydd. Byddai siarad am yr opsiynau gyda'ch cyflogwr yn ddefnyddiol ac mae gan eich cyflogwr rai rwymidigaethau i'ch cefnogi chi I barhau I fwydo ar y fron. Gallwch gael rhagor o wybodaeth ategol o wefan yr awdurdod gweithredol iechyd a diogelwch, a hefyd gwefan Maternity Action, sy'n cynnig gwybodaeth I chi am eich hawliau sy'n gysylltiedig a bwydo ar y fron. Mae Deddf Cydraddoldeb 2010 hefyd yn rhoi'r hawl I bawb barhau I fwydo ar y fron, yn enwedig pan fyddwch mewn mannau cyhoeddus. Felly, mae hyn yn werth rhywfaint o ystyriaeth hefyd. Mae'n werth nodi mae angen I chi roi gwybod i'ch cyflogwr yn ysgrifenedig o'ch bwriad I dynnu llaeth tra yn y gwaith, ac rydyn ni'n eich argymell I wneud hyn mewn digon o amser fel y gall eich cyflogwr wneud paratoadau digonol I gefnogi hyn.